Hello guys, welcome to my YouTube channel. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। Hello guys, haino lamsogo ani vlog o, tak kisa Khumulwngo thangnai, doctor o, Khumulwngo thang, doctor thang phainai, hwnkhe chwng nai tongdi vlog no, resi paithak jora. Hwnkhe ticket rok tanbaikha tabuk, doctor naising tongo, doctor phaiyakho, doctor 12ta rogo se phainai, tabuk time tongkho doctor phainani, hwnkhe doctor naijagwi thangnai nogo, nai tongwi. Hwnkhe sokphaikha nogo, doctor rok phunukbai akobai, phailaikha nogo sokphaikha tabuk. Hwnkhe ta kisa fresh wngnai. Hello guys, sari kaham jotono no. Hwnkhe tini to chwng Khumulwng rogo hospital o thang phaikha. Diporo thangmani, hwnkhe tabuk to sari wngkha, sanja wng tongkha, hwnkhe chwng tabuk kisa tok bukur phuilainani hin tongo, tok bukur tai tok yathek rok, tok bokhorok rok, skip khaiwi nai tongdi choyawi. Hwnkhe kumui no phone khai hokha ang, ang saichung manglak, chwng kwnwi manglak, ani logi ni bo tongo, hwnkhe. Hwnkhe watwi bo wai tongo, watwi wai tongkhe naidi ko oro tok bukur bai tok kangkhung tongo, hwnkhe oro tok yathek tei tok bokhorok tongo. Iko bokhokol o bai suplaui bokhorok rok yathek rok soknai. Hor mwchwngwi ma khailai sinai chwng hor bai, hwnkhe ko karai boksajak hor chwngwi tongo. Hwnkhe obo khe tray, tam tray sitra kasa se. Hwnkhe gas o khailiya, gas paijak chini. Hwnkhe induction cooker bo induction, current aswk power wngya, tangwi hwnkha khe jotono light rijak am bagwi. Hwnkhe chwng tabuk Gandhi nogo phaijak, Gandhi nogo chini berano kichik michik rang puisa kwrwi jaba. Hwnkhe choyawi nai tongdi. Kahani koi muchungo, please ani channel no subscribe khaiya korok, ani channel no subscribe khaidi, hwnkhe ani kwtal kwtal video no norok nai tongnani bagwi bell icon bo sindi, hwnkhe jodi ani video no chajagwi tongkha khe like khaidi, comment rok khaidi, hwnkhe tai share khaidi. Hwnkhe nai tongdi chwng tabuk tok bukur rok phuinai, nokhan kisa sijara no nai naidi, tai phano lachiwi sichango sana thangkha khe, hai sitra. Bwswla nok anti rok. Hwnkhe hor thwi thangkha, ang tabuk hor jai ma khai o nwng. Bejal no bol bai songnani hwnkha khe. Ori. Hor se thwi thangkha naidi tabuk. Uff, jana no. Tabuk ma subo no phu phu khe. Hor subang subang mokol yok bai sukha. Kun morte mwswk mankha naigena thwija thangno. Kisa kisa chwngwi tongkha bwla. Hwnkhe starting khailaikha, twi aswk tungya kho, haiphano ri naikha, try khai naikha, bahai nang sogwi khukjak de. O, iko oro kaisa sogwi khugwi naimani, haino hwnkhe chwng sogwi khukya, twi kutung bai khe muthungwi rwgwi aro khuknai twi kutung. Hwnkhe chwng oro current o twi muthung tongo. Kutuk yakho, kutuk yakho ble. Omo kutuk hwnkhe oroni baino khaisinai, tei hwnkhe oro hor aswk kaham khe wngya wng tongkha. Oro thapa o songjakya wngwi watwi rokni bagwi thapa rok sijak. Amoni bagwi hor jai wngya, jal wngya wng tongkha ta. Omo tini hor wnglainai. Watwi bo wai tongo. Chwng aroni o twi muthungmani, current bai twi muthungjaknaini twi muthungwi kutugwi tongkha, hwnkhe oro twi khibiui oro khe se rwikha, kuta kukha, kukha po hwnkhe ang tabuk khlainai. Hwnkhe iko twi lai baikha tabuk soknani bokhorok hwnkhe wakno charwi sinai tabuk soknai sokya koi kwragwi yathek kwrak sinai sokbai pai. Watwi thakya ko, pa. Tok bukur soknai eko, tok bukur sok tonglaio tabuk phuibai ya kui. Ler laikha onek kusu bisma busung sabai khe ani. Ang khe saya aram nango. Tok bukur paikha, paijakno motamuti. Tama bukurno tabuk sokbai ya kui raui yathek kwraknai ang khe yathek rok kwragwi rwnai. Yang tabuk tok bukur rai tongo chikon chikon khe. Eko tok yathek, omono yasing rok khagwi piece khai rwnai. Omo yasing rok rabai ya kui. Hwnkhe ang to tabuk video chak manglak ang kwrakna ba. Hai khe lasinai ta. Tobo je mansak nokno sai hujung phano chagwi phunukgano. Watwi ni bo aram nangliya. Ei, kwlai thangkha. Hwnkhe ang tabuk o swbaini piece rok khaibai nokno phunukgano nai tongdi choyaui. Skip ta khaidi. O swbaino obo piece rok khaibai yako baiwi pora wngkoi ready khainani songna ready phuru phunuk sinai nokno. Nilima hai nai gana kisa. Obo khe mui ni bagwi piyaj. Obo tabuk mosdeng ni bagwi piyaj khelepnai. Ekdom patla nai de. Nuhur tongo yang yang se patla. Mosdeng bagwi. Oro tongo oro nai bo. Hwnkhe piyaj rabaikha, eko piyaj rok rai rwbaikha, piyaj raui mui ni bagwi eko ready khaijak. Mosla rok jotono rwbaijak o tabuk mix khaiwi boksa sinai. Hwnkhe mosdeng ni tabuk phano boksa jai eko haiphano piyaj khe swkang rai tongkha. Hwnkhe tabuk mosdeng ruknai, rukbai pai mosla rok soknai tongkho, hwnkhe nai tongdi. Bisma sasuk ani. Wak mosdeng khaimai khe khainai phwranai direct. Hwnkhe induction o moso yogwi tongo. Sogo hwnliya. Tamoni hwnkhe thapa o sokmano sogo hwno, oro yogwi tongo. Obo khe tok bukur yathek mosdeng khainani bagwi. Moso munjak, hwnkhe yango mui bo. Obo bwtwi riya jat hai kheno kwran kwran khainai. Hwnkhe yango mosdeng ni belai. Mosdeng sapulwi tongphaikho. Paikha samung. Tabuk mai twi chaui kuna simi ta bai tong sio. Test khai naigana, som test khai naigana. Som se bai jani kha. Som twi khela tongkho. Belai bwtwi bangwi bwtwi khibi mankha. Aro test ta somni. Som test khainai gana taisa. Som nangkha. Toka. Hingke chwng tok bukur mosdeng rok mui rok songkha, hingke chwng ang to mai se paikha, jotono mai se lai paikha, hingke tabuk horni 11:30 tam tongkha, hor thukha, tam bagwi hingke chwng onek tok bukur rok kwbangma phuikha, aboni bagwi chwng lerwi thangkha, hingke sob songkha, tai se gas o bo songmaliya, chwng thapa ma songkha, hingke thapa rok kisini bagwi hor aswk jai khe wngliya, hingke tini bagwi aswk nung sinai ani vlog, hingke haino hai teisa malai phiro norok bai next vlog o, hingke tai ani channel no je tabuk bo subscribe khaiya kho, please subscribe khaidi, hingke tai ani kwtal kwtal video nai tongnani bagwi bell icon bo sindi, chajagwi tongkhe like khaidi, comment khaidi, tai share khaidi, hingke jotono hor kaham, good night aswkno, joto kaham kwrwngkhe tongbaidi.